Herkes onu sadakatsizin şımarık demiri olarak tanıdı. Çukur'da Acar olarak arkasından gözyaşı döktü. Şimdilerde ise Altıüstü İstanbul dizisinde sokakların sert yüzünü gören hırslı Hasan olarak karşımıza çıkıyor. Peki ekranların gözü önünde büyüyen bu genç yetenek setlere ilk adımı nasıl attı? Bugün çocuk yaştaki ufak rollerinden günümüze uzanan duru oyunculuğuyla Doğancan Sarıkaya'nın hayat hikayesine bakıyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımızın büyümesi için bizlere like atıp abone olursanız çok seviniriz. İyi seyirler. Ulan ben söyleyecektim ya, sen ikna ettin beni, sen susturdun beni. Doğancan Sarıkaya, 26 Ocak 2004 tarihinde İstanbul'da dünyaya gözlerini açtığında ailesi onun ilerleyen yıllarda Türkiye'nin tanınan ekran yüzlerinden biri olacağını henüz tahmin edemiyordu. Çocukluk yıllarında yaşıtlarına kıyasla son derece hareketli, taklit yapmaya meraklı ve çevresindeki insanları büyük bir dikkatle inceleyen bir yapıya sahip olması, ailesinin bu doğal yeteneği erkenden fark etmesini sağladı. Onun bu içgüdüsel oyunculuk eğilimini ve yüksek enerjisini doğru bir kanala yönlendirmek isteyen ailesi, Sarıkaya henüz ilkokul 1. sınıfa giderken onu profesyonel bir oyunculuk ajansına kaydettirdi. Bu resmi adımla birlikte yaşıtları sokakta oyunlar oynayıp çocukluğunu yaşarken, o kendisini Kinder, Petito ve Uludağ Limonata gibi Türkiye'nin öne çıkan markalarının reklam filmlerinde, yani kameraların ve set ışıklarının tam ortasında buldu. Reklam setlerinde yönetmenlerin komutlarına hızlı adapte olması ve kamera önünde sergilediği son derece rahat tavırlar, televizyon dünyasının yapımcıları tarafından fark edilmesini geciktirmedi. Böylece dönemin en popüler gençlik yapımlarından biri olan Kavak Yelleri dizisinin kadrosuna dahil edilerek çocuk oyuncu olarak Haluk karakterini canlandırdı ve profesyonel anlamda ilk set tozunu yutmuş oldu. Bu ilk televizyon deneyiminde gösterdiği doğal duruş sinema sektörünün de kapılarını aralayınca Türk sinemasının önemli ve büyük bütçeli yapıtlarından biri olan Kelebeğin Rüyası filminde, hemen ardından ise dönemsel bir dram hikayesini konu alan Göl Zamanı sinema filminde çok kısa, figüratif rollerle beyaz perdede boy gösterdi. Sinemanın o disiplinli, sabır gerektiren mutfağını çocuk yaşta soluma şansı bulan Sarıkaya, bu kısıtlı tecrübelerin peşinden yeniden televizyon ekranlarına dönüş yaparak Küçük Ağa dizisinde yine ufak bir rolle kamera karşısına geçti. Kariyerinin bu ilk yıllarında sahneleri oldukça az olduğu ve izleyicinin henüz ismen derinlemesine tanımadığı küçük bir oyuncuyken, setlerde adeta gizli bir staj dönemi geçirerek büyük oyuncuları ve reji işleyişini sessizce gözlemledi. Sektörün içinde usta isimlerin yanında büyürken oyunculuğun sadece yetenekten ibaret olmadığını, ciddi bir eğitim ve teknik donanım gerektirdiğini de erkenden kavradı. Bu farkındalıkla birlikte pratik set eğitimini teorik derslerle de desteklemek adına kamera önü oyunculuk eğitimleri almaya, diksiyonunu geliştirmeye ve karakter analizi metotları üzerine çalışmaya başlayarak kendisini gelecekteki uzun soluklu ve derinlikli rollerine hazırladı. Çocukluktan ilk gençliğe adım attığı o geçiş evresinde o güne kadar edindiği set disiplinini ve aldığı teorik eğitimleri tam anlamıyla sergileme fırsatı bulduğu ilk büyük işi 2015 yılında başlayan Yeter dizisi oldu. Bu proje onun sadece televizyonda görünen sevimli bir çocuk yüzü olmaktan çıkıp izleyiciyle güçlü bir bağ kurabilen gerçek bir karakter oyuncusuna dönüştüğü ilk ciddi basamaktır. Dizide canlandırdığı Kaan karakteri, babasının ev içinde yarattığı yoğun psikolojik şiddetin, manipülasyonların ve ağır baskının tam ortasında kalan, sürekli bir korku ve çaresizlik içinde büyümeye çalışan hüzünlü bir çocuktu. Çocuk bir oyuncu için taşınması son derece zor ve yıpratıcı olan bu ağır dramatik yükü, Doğancan Sarıkaya hiçbir abartıya kaçmadan gözlerindeki o saf korkuyu ve çaresizlik duygusunu seyirciye doğrudan aktararak oynamayı başardı. Ona iyilik yaptım. Eve gitmek istiyordu. Gönderdim. Kaan'ın babasının otoritesi karşısında ezilirken, bir yandan da annesini korumaya çalışan o çaresiz çırpınışlarını o kadar sakin ve duru bir oyunculukla yansıttı ki, izleyiciler karakterle çok güçlü bir empati kurdu ve bu rol onun televizyonda ilk kez uzun soluklu olarak tanınmasının önünü açtı. Yeter dizisinin getirdiği bu görünürlükle birlikte okul hayatı, temel oyunculuk eğitimleri ve profesyonel set temposunu eş zamanlı ve dengeli bir şekilde yürütmeye başlayan Sarıkaya, hemen ardından Evlat Kokusu dizisinin kadrosuna dahil oldu ve burada Uğur karakteriyle yine duygusal yükü ağır bir performans sergiledi.
Televizyondaki bu kalıcı duruşunun yanı sıra sinemadaki varlığını da çeşitlendirmek isteyerek korku türündeki Tepedeki Ev sinema filminde rol aldı ve hemen peşinden tamamen zıt bir tür olan BKM imzalı komedi filmi Düğüm Salonu'nda oynayarak farklı türlere ne kadar hızlı adapte olabileceğini kanıtladı. Olaylar çok büyümüş. Bak şuradaki teyzeleri görüyor musun? Şunlar mı? Takvimler 2017 yılını gösterdiğinde ise televizyon ekranlarında yayınlanan popüler yapım Çukur dizisine dahil oldu. Dizide Koçovalı ailesinin torunu Kahraman Koçovalı'nın ise oğlu olan Acar Koçovalı karakterine hayat verdi. Acar, yeraltı dünyasının ve intikam kavgalarının tam ortasında hüzünlü çocuk kalbini korumaya çalışan ailesine bağlı ve sakin bir çocuktu. Vallahi gitmedim yenge. Hem benim ne işim var ki orada? Sarıkaya bu karakteri mahalle kültürünün doğallığıyla harmanlayarak o kadar abartısız ve içten sahneye koydu ki karakterin dizideki beklenmedik ve trajik ölümü dizinin takipçileri üzerinde derin bir hüzün bıraktı ve seyircinin onu ekranda büyüyen bir evlat gibi benimsemesini sağladı. Çukur'un ardından lise yıllarına adım atan ve bir genç delikanlıya evrilen Sarıkaya, TRT1 ekranlarında yayınlanan gençlik ve spor temalı Tek Yürek dizisinde Rüzgar karakteriyle yer alarak kariyerindeki emin ilerleyişini sürdürdü. Çocuk oyuncu kimliğinden sıyrılıp daha yetişkin, gri ve karmaşık karakter yapılarına yöneldiği asıl dönüm noktası ise 2021 yılında yayınlanan Sadakatsiz dizisiyle gerçekleşti. Sarıkaya bu dizide o güne kadar oynadığı tüm mazlum ve çaresiz çocuk karakterlerinin tamamen aksine okulda arkadaşlarına akran zorbalığı yapan, bencil, kibirli ve şımarık bir genç olan Demir Güçlü karakterine hayat verdi. Yok baba ya, sevindim. Ali belki benimle tabletini paylaşır ha? Karakterin antipatik tavırlarını, sınır tanımazlığını ve sinir bozucu bakışlarını o kadar gerçekçi bir soğukkanlılıkla yansıttı ki televizyon başında izleyicilerden yoğun tepki dalgası aldı. Bir oyuncunun canlandırdığı olumsuz bir karakterle seyirciyi bu kadar net bir şekilde kendisine düşman edebilmesi, onun aldığı oyunculuk eğitimlerinin, karakter çözümleme tekniklerinin ve psikolojik analizlerin sahneye ne kadar doğru aktarıldığının en somut göstergesi oldu. Bu dikkat çeken çıkışının ardından sinema dünyasına dönüş yaparak aksiyon komedi türündeki Kim Bu Aile filminde Umut karakterini oynadı ve hemen ardından Netflix yapımı Rise of Empires Ottoman dizisinde yer aldı. Bu küresel yapımda Fatih Sultan Mehmet'in gençlik yıllarını yani Genç Mehmet'i canlandıran Sarıkaya, tarihi bir şahsiyeti oynarken karakterin içindeki zekayı, hırsı ve liderlik potansiyelini sakin, vakur ve disiplinli bir oyunculuk tarzıyla dijital platforma taşıyarak yabancı dildeki projelere de göz kırptı. Dijitaldeki bu önemli tecrübenin ardından yeniden ulusal televizyon kanallarına dönerek sıcacık bir mahalle hikayesini konu alan Güzel Günler dizisinde Derin karakterini oynadı. Demir rolündeki o sert imajını tamamen yıkarak izleyiciye yeniden sempatik ve bağ kurulabilir bir genç portresi çizmeyi başardı. Bu projenin tamamlanmasıyla birlikte televizyonda çok izlenen Bahar dizisinin kadrosuna Cem karakteriyle dahil oldu ve karakterin hikayedeki yerini duru bir profesyonellikle ekrana yansıtarak televizyondaki istikrarını sürdürdü. Doğan Can Sarıkaya günümüzde ise ATV ekranlarında izleyiciyle buluşan Altı İstanbul dizisinde Hasan karakterine hayat vermektedir. Küçük yaşta anne ve babasını kaybetmiş, sokakların sert yüzüyle erkenden tanışmak zorunda kalmış ama içindeki futbolcu olma hayaline sıkı sıkıya tutunmuş olan Hasan'ın mücadelesini canlandırmakta ve karakterin içsel çatışmalarını yine kendi imzası olan sakin, samimi ve yapmacıklıktan uzak oyunculuk tarzıyla seyirciye aktarmaktadır. Yüzün yok ki telefona bakacak yüzün yok lan senin. Adam mısın lan sen? Tüm bu yoğun set koşturmacasının eğitim süreçlerinin ve erken çalışma hayatının getirdiği sorumlulukların arasında kişisel dünyasını da boş bırakmamış, sanatsal algısını besleyecek farklı alanlarda da kendini geliştirmeyi bilmiştir.